Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hala'o enkontru ho membru governu relevante, hodi diskute no buka solusaun ba timoroan iha Portugal. Ne'ebé sira-nia kondisaun tempu malirin, ne'ebé oinsá ita halo estratéjia, buka solusaun, ajuda sira, situasaun sira ne'ebé malirin atu mai, ne'ebé todan ba sira. Rona husi ministériu sira, opiniaun sira ne'ebé bele kontribui ka bele Seidauk iha desizaun, maka iha ekipa ida sei halo hela servisu, oinsá sanan liga na ne'ebé atu responde mensajen katak ba organizasaun sira ne'ebé mobiliza sidadaun sira rai-li'ur, tenke garante kondisaun ba sidadaun sira. Sira iha direitu halo sira-nia atividade negósiu, maibé kuandu mobiliza ema, sidadaun ba li'ur, tenke iha kondisaun.